Assalamu alaikum, yo jama kala koy korɗon. Haray ƴettiran yewtere nden ɗo ko battane e o investiture El Hadj Alseni Bari, wonɓe hoore coordination Fulɓe e Haali Pulaar. Hiɓe memi ɗon toɓɓe ko tawata ɗen toɓɓe ɗon ko maa ɗe yaññee. En yiɓe yewti ɗon fii sukaaɓe ɓen ka réseaux sociaux ji. E tawde hannde, ɗum ɗon ko woni waɗde hersa e maɓɓe kamɓe mawɓe ɓen. Si innama non mawɓe, ko mawɓe men ɓen fof, parce que hay gooto yelaaki iigol ɓiɗɗo mum, tawata kañum alaa ko uddita hunnduko mum woola sinaa yennugol. C'est que haray on tigi itti honneur, non seulement e hoore makko, o itti teddungal, hay innde teɓɓen ko mawɓe on tigi. En nani yewtere ko ɓe ɓangini kon ɗon, en yewtani ɗon ɗo. En nani kadi ko ɓe memi kon toɓɓere ko humodi affaire giɗo Fulɓe. E message mo ɓe yeeti on kañum Mamadi Doumbouya. E en nani kadi golle ko ɓe waɗi kon fii yo ɓuttu waɗu, yo nantondiral waɗu. Parce que so on yiɗo e saayi ɓe immike, kamɓe équipe maɓɓe on, ɓe waɗi tour la Guinée. E ɗum non tun no holli ko inna kon démocratie Fuuta Jaloo on no hecci démocratie Amerika, ɗum koko selli ken. E tawde so ndaari wano coordination, no inna coordination Fulɓe e Haali Pulaar. Naa de wiyaaɗo tun ko Pullo. Mais kala tawowo no woola Pulaar, wonɗa non Soso, wonɗa Kisi, wonɗa e Koniyanke, kala leñol ngol tawaɗa, so tawi tun ka wooloowo Pulaar, hara eɗa mari jeɓal ma, eɗa mari place ma ton e nder o coordination. Hara en ɗon tun no holli ouverture wonɗon e murando. E no woodi non loore moolanaande nde ɓe duwa wattande yila e mum, mi arta e mayre jooni. Kono wano fii ka réseaux sociaux ji, hiɗen duwa jentaade nde yewtere, annden ko mawɓe men waɗi hiito e meɗen. Annden tawde ɗo no hersini ɓe. Parce que so nani hay yewtere nden, hiɓe woni très clair. Wonande maɓɓe lanndike sukaaɓe ɓen ka réseaux sociaux ji, yo ɓe accu hoyre, yo ɓe accu yennugol. Ɗum ko liɓata bano Aadama, yo ɓe accu ɗum ɗon no hersini. Ɓen ni Guinéen fof wonɓe waɗde ɗin debaaji yennondire, yo ɓe accu. Wo tentiniima musiɓɓe maɓɓe ɓen, parce que goɗɗo nde ɗa inna ɓiɗɗo goɗɗo yo accu, ko mo ma on taw sappotoɗaa. E kadi, ko humodii kon kadi men sukaaɓe ɓen ka axe fii manifestation ji ma piiji goo, fii no ɓuttu waɗira e piiji ɗin, accalmie waɗa. E hoore ɗum kadi, en yetto fay mawɓe men ɓen, yo ɓe waɗu hiito e laamu ngun. Yo ɓe waɗu hiito e laamu ngun, yo ɓe accu warugol yimɓe ɓen. Ɗen anndi golleeji buy no waɗde nder ley. Kono yo ɓe sappo ɓen ngon senngo ɗon, parce que surtout ɗon kadi ɗen anndi nde waɗi wo pan. Ko sukaaɓe ɓen ka axe, ko ɓen ton ɓe hanta. Wonɓe ɓen yande, so on ƴetti liste on, ko ɓuri kon ko wiimiyee. Ko pay koye puloy tun wona wareede Guinée. En tout cas, e manifestation. Si manifesti Kaloum, ton waretaake ko yo jeeje. Si manifesti Matam, Matoto, Dixinn, ton ko yo ɓe jeejo. Hay so tawi ɓe jeejata ko ñima ko ɗo ɓe fettinta. Ɓe fellata ɗo ko seke ɓe ƴetta finkar ɓe fewna e goɗɗo, fii ko sorta wonki on tigi, fiyara on tigi wonaali goɗɗum aduna. Ton ɓe no woodi no ɓe on ɓe canalisirde. Mais si woni tun ko Ratoma, ka Axewal, suke ɓe ƴetti yimɓe ɓen ton wa kulle. Et pourtant, hiɗen anndi leydi la Guinée ndi no woniri non piiji ɗin. Ɓen wonaaɓe bageede leydi ndin, wonaaɓe tooñeede leydi ndin, wonaaɓe aybineede leydi ndin, ɓen sitti juuɗe e programme ji buy, la Guinée yaata ni e ɗa. Koko laaɓi puy, naafiyaagal alaa ton. E kadi, woto goɗɗo hersir iwdi mum. Woto goɗɗo hersir haala mum. Woto goɗɗo hersir ko tawata kon a heɓa tawaɗa ka ɗum ɗo. Parce que mi yi'a yimɓe buy no wona ka cokkoy, ka sara. Ina nono, min kon politicien, Mi alaa affaire coordination Haali Pulaar. A innaaka ya ƴettu poste coordination Haali Pulaar. A innaaka ɗum de. C'est pas juste. A wata wonde politique wona ka men affaire leñol. Mais si arii fii wowlugol fii leñol ma a pullo, wonɗa ministrejo, wonɗa soorijo, wonɗa homme politique, wonɗa docteurjo, wonɗa boulangerjo, kala golle ko watta, anndu hiɗa waɗa yiito. Parce que innama Haali Pulaar ka ɗum, naya hersir. Jamais maninkajo no hersira maninkayaagal mum. Ɓe tappa e ɓernde, ɓe weltoro. C'est une fierté. Parce que gooto suɓaaki. Donc, ɗum min nata, yo yimɓe ɓe yalti on complexe ethnique. C'est pas juste. Haray sukaaɓe ɓen en nani, watte yiila e mum. Goɗɗo sa alaa sujet, fanko. Critique naa ko toŋaa, kono yennugol moƴƴaa. Ndaari an hiɗa yenna réseaux sociaux, biro ma no wuuri, baaben ma no wuuri, kotiraaɓe ma, kaayiraaɓe ma, bappiraaɓe ma, esiraaɓe ma, ɓe welduduɗaa. A anndaa hombo ma ndaarde. Ɓe yi'a ɗin yewtereeji ma, tawata ko naa mokobaa ko duwaa yewtude. A waawi wowlude. Haray a tiwaali, c'est pas bon. Ɗum ittay liimaanu e bano Aadama. Anndu kala ko gonɗen waɗde ɗo fof, janngo, janngo yaltitoyee. Après 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans, ñannde ko ara en alaa e hoore ndi leydi, ɗum yaltintinte. Hannde fii Sékou Touré no wooleede. Ɓe wuuraagoy, Lansana Conté en, ɓe wuuraagoy. Yimɓe buy Bob Marley en. Yimɓe buy feƴƴino, yimɓe kadi jannguɓe, politicien ɓe. Yimɓe jannguɓe Qur'an, wonnooɓe waɗde kadi piiji goo ko tawata naa ko haani. Hannde ɗum fof no yaltintineede, ko naange réseaux sociaux. En watta yeli, sinaa ɗum janngo, janngo a immoto ɗo inna aɗa yaha ɗo Makka, yaha Makka arta haray ɗa hersi hoore ma, parce que a waawataa ndaartaade YouTube, a waawataa ndaaritaade Facebook, ko ɗum ɗon ɓuri hersinaade, tawata a waawataa ndaaritaade. Ko ɗum ɓe nata wo. E ɓiɗɗo ko ɗum duwa mantorde, ko innete mawɗo ma no accan ma. C'est vrai, buy na wi jawdi. Mais si mawɓe ma ɓe no accan ma, ko fait ko ɓanta hoore waɗum ɗon kadi alaa. Na jawdi ndin tun. Héritage on tigi, tigi, tigi. Ko tawata winnete, eno ɗo keyeeji ko mawɓe ma accan ma. Ko si tawii ɓe waɗaali piiji ko hersinta ma an janngo. Parce que no hersini ko goɗɗo ndaarata baaben mum maa biro mum, e tawata ko yewtereeji ɗi alaa teddungal. Ko tawata a waawataa ndaarde biro ma maa baaben ma, an e yimɓe ɗiɗo waawataa ɓe ndaara, hara an tigi taɗa hersi. Ko nde waɗde ko hannde na fii hannde, ko fii janngo annditete. Donc, maaku mawɓe ɓen, ɓen watta yili, wattana yili muraadu moƴƴuru e mum. Haray kadi fii Giɗo Fulɓe nani ko ɓe yewtere ko ɓe ɓangini kon ɗon. Ɓe torike Mamadi Doumbouya jonnutuɓe Giɗo Fulɓe. O waɗa Giɗo Fulɓe e sookeeje maɓɓe kamɓe mawɓe ɓen. Ka coordination Haali Pulaar. Donc, eɗen anndi haray golleeji buy no waɗde ley, ko waata yaltutude. E kadi, ko yo annde, naa Giɗo Fulɓe tun won ton, woɓɓe kamɓen no ton, nanngaaɓe dans le même programme. E hoore non tooñe kadi ko laaɓi poy. Mohamed Sow en no ton, docteur Jogo no ton, ɓe buy ɓe ton. Kono ɓe njowo haa ɓe njeego. Mais Giɗo Fulɓe, few non Giɗo Fulɓe, Giɗo Fulɓe toujours, ko tawde on non ko homme public. Fof no anndi mo. Kono mo sonjude e yimɓe ka kaso to. Haray fii maɓɓe fof yo gere fii no ɓe accitire, parce que ko hoore fenaande ɓe nanngiranna. Ko goonga. Ko ɗum woni tigi tigi o. Haray kadi mawɓe ɓen hiɓe man lowre goo tiiɗunde, ɓe Alla waɗi investiture on gasi. Yo ɓe formu délégation ji. Ɓe yaha e nder Fuutaari ndi. Ko fuɗɗaa kon ton ni. Ɓe ndaara honno yimɓe ɓen fottirta, yimɓe ɓen faamondirta. Parce que yimɓe no naatude nder Fuutaari ndin fii bonnugol wondigal jamaa on. Ɓe arde ɓe sinca piiji, yewtereeji, ko tawata wonaa ko ɓuttinta, naa ko moƴƴinta. Woton tawtu Paul, woton tawtu Pierre. Wonɓe ɓen fop daraade bonna. Woni ko inna ka fulasooji, maa ka jalonkaɓe ɓen, kala tawoowo alaa gerde fii no piiji ɗin ɗumannoro, e wattana yile mum yewton fii yimɓe wonaaɓe yoɓeede yo yaw bonna programmeji ɗin ton, intoxica mawɓe men ɓen, intoxica paykoy men koy, intoxica e honno sonnaaɓe ɓen, haray ɓe heɓaali doole. To ɓe heɓu doole e nder Fuutaari ndi. C'est pas juste. Mi yeetike on, yewtere ko innetee o ko pullo, o ko maccuɗo, fop ko maccuɗo Allah. Goɗɗo yo jooɗo ka suudu mum, inna kañum no rinɗi. Kañum ko seki kaarijo ko maccuɗo makko, o jooɗo, o ndaara si ko ɗum o ñaamata. C'est des histoires inutiles. Yimɓe ɓe waɗu feere fotta. Nantondire, won ɗum alaa. Hinkuy layfu e no yalta ɗo nano e ñaama wooɗa haalaaji birri birri ɗi alaa ñaa. Ko waɗugo wattango yiile e mum, parce que ɓen ko ñaama on ɗaɓɓude. Ɗen anndi non paareɓe maɓɓe ɓen no ton. Na hannde ɗum fuɗɗi. Gila naange laamu feƴƴungu, miɗen anndi. Haray Allah waɗu pottal ngal wona huunde foolaynde. Faalaaɓe yo bonu. Allah jiiɓu programmeji maɓɓe ɗin. Mawɓe yo yaw ka nder Fuutaari. Ɓe yaw e préfectureji ɗin fof, sous-préfectureji ɗin fof, e districtji ɗin fof. Parce que yimɓe no yoɓa mbuuɗi, yiɓe nder ton e jiiɓugol. Ɓayri ɓe anndi goɗɗum no saati ko arta e nder leydi ndin. Ko neeɓa, ɓe faala jiiɓude programme. Kono ɓe annda fusu jiiɓotaako nder Fuuta. Jiiɓotaako Basse Guinée, jiiɓotaako nokkel ɗin fof. Ko wonɓe ɓen jiiɓude, ko ɓen Allah jiiɓata. Haray Allah moƴƴina en piiji ɗin, e nawra programmeji men ɗi yeeso. Waɗa ɓuttu hakkunde men e giggol e moƴƴereeji.